Dito, Dennis. Gago, tumakbo. Lapit onti. Ayan. Okay na yan. Nasa GC. Nandito na tanggogang. Wala ka na magagawa kundi wala. Sakitan naman ang katawan natin. Sige lang, sige lang. Ning si Arts to. Or Arts. hindi na dito daw. Arts kupal. Wala si Arts, no? Pinako na sa cross eh. Reg. Shiki, nagsabu na naman. Puta. Bumesto. Umesto na naman. Utang ina kanina masaya pa yun ah. Nalobat eh. Lobat. Putang ina. Pasok. Bobo, ayun na siya oh. Bobo ka eh. Sarap na laban pa. Set lang boss. Okay na, tara green nga tayo par. Green tayo, green. Tara, patiin tayo, TN. TN lang ha, TN lang. TN lamang. TN lang. TN. Dumiretso si Circle sa mid, walang kalaban. Sige, TN lang par. Umak, image mo ako. TN lang. Tara, palo SG nga tayo. Palo SG. Low SG mid tayo ah. Low SG mid. Pamid. Sige, sagad po. Patanawan NN. Wala. Sige pa. Ito na sa mid. Wait lang. Balik muna. Hydro. Ay, DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Itabal na. Naunahan na namin par. Sige pa, tulak na. Tulak lahat. Sige, low lang. Kaya nyo par. Sige, ubus pa. Ayun pa, bumababa pa po. Tanawan tage pa. Tanawan tage muna. Tanawan tage. Dali. Balik na po. Tanawan tage. Dali. Tanawan tage. Pakiubos na. Sige na, balik na. Ito, galing MP. Low MP. Harap. Sige, dyan kayo. Pwesto kayo. Left and right. Gago, tapalan nyo, brawler. Patapal ako. Sige, tapal pa. Ang ganda ng atak dun sa lakad. Sige, sagad pa. Tulak pa. Gago, basag. Kaya nyo pa par. Puta, meron pang likod. Sino ba yung mga yan? Sige, palag pa. Po. Puta, pare-para sila ng badge. Sige, base. Masarap pala yung budget pag maanghang. Shell ko lang. Nakakagutom yan ah. Yes po. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo par. Mid. Tanawan tage par. Ito lang, nasa ilalim. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Hanggang platform. Sagad. Nakatalikod par. Nakatunga nga yung platform par. Iangat nyo. Sige na, Jenny yung platform par. Jenny par. Clashing yan. Dalawang guild dyan. Sige, right elbow pa. Yung alamat par. Papigil ako. Sige pa, meron pagaling likod. Palikod. Harap palikod. Kapal pa, galing mid pa po. Sige, Zura. Puta, nahata kayo. Sige po, lilaban mo pa. Nakakasirit pa si Zura. Sige, ubusin mo pa. Palag pa, may buffs ka pa. Mabilis ka pa tamakbo. Sige, palag pa. Sige pa, nakakausin ng mid. Diretso lang, tuloy lang. Sige, base pa. Ay, gagawin PL pa lang. Sorry. Okay, base. Sige na. 69. Okay, base lang. Wait lang. Isa pa. Sige, rekas. Okay na. Tara, green nga tayo. Green. Tanawan tage pa din tayo. Tanawan tage. Sige, pa tulak. Eto, nakatalikod par. Tulak po. Tulak. Sige, sulak. Yung kaliwa po, pakikuha yung left side. Mid naman. Sige, mid. Pakitulak na yung mid. Eto, dibi na po yan. Sagad. Ibaba nyo na. Yung left pa. Puta, meron sa left. Merong galing left elbow. Basag talaga tayo. Bye. Sige, base tayo. Flashing tingin siya naman. Okay.
Bawi, Lig, bawi. Okay. Set. Okay na. Kompleto na po. Yes. Set na, kompleto na. Tara, mid tayo. Mid. Tanawang Tage pa rin classic. Tanawang Tage, palo MP po. Eto lang, nasa platform. Sagad, pa left side makapal. Left side, left elbow pal. Sige, pakitulak na yung left. Pakitulak yung left hanggang hydro. Hydro lane. Likod pa, likod. Likod po. Galing low MP, pakitulak yung low MP. Sige, sagad na. Nandiyan ako yung left side. Insert par, 5 pigil. Sige, botag, bar 5. Pareso ako dito, bar. Pareso ako. Sige, ano po tayo? Canal side. Sige, paregas. Paregas lang, ramp, MH, TS, pati ako, Aster. Wait lang po, ready, babalik tayo mid in 3, 2, 1, tara pa mid tayo pa. Mid, Low SG. DB lane, tama yung par, DB lane, left side, tulak po, nasa elbow na sila, pa right, sige, angat na, iangat nyo, yung pa may Manila Bay pa galing left elbow pa po, may Manila Bay na, okay lang, sige, base. Galing Tanawan Tage, papasok na natin sa akin. Kapal po, ang dami. Set lang. Wait lang, clashing pa. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo par. Mid. Low SG. DB lane clashing. Kalat na, diskarte. In 3, 2, 1, itabal po. Itabal. Front side ito, hawak ko pa par. Yung panggaling left. Tanawan Tage, elbow mo. Left nyo. Ito, hawak ko, gago. Pakikuha na lang par. Dakot dito pa, ikuha pa. Sige pa, barley mo pa. Sige, pareso na lang ako dito. Blue lane, DB lane. Balik, DB lane. May galing pang elbow po. Elbow pa. Yung mga hindi na reso pwede mag-mid. Eh na, Manila Bay pa. Na 5, 4, 3, 2, 1. Itabol pushing na po. Sige palag. Tulak pa. Sige, kuha na lang kill. Butang. Sige, base tayo. Sige, palag pa dyan. Sige pa, Dark. Barley mo pa. Sige pa si. Barley mo. Puta, wala kang buff. Sige, base. Flashing ko dyan, DB lane. Parang hindi nagagasgasan yung Embay. Wait na lagi. Okay, set base. Wait lang, isa pa sa amin. Setter pa. Sige, paregas na. Tara, mid nga tayo. Mid. Painin muna. Sige. Butas na, low SG. Nakatalikod. Labas tayo. Labas. Hanggang kulangot. Sagad po. Tulak po. Pakulangot. Sige, paubos kulangot. Arch. Sige, dito lang. Kulangot po. Baba kayo lahat. Baba po. Baba nung kulangot. DB lane. May pushing DB lane. Galing DB lane. Baba kulangot po lahat. Baba muna. Sige, baba Flashing muna. slide din sa... Baba muna. Dito na. Nasa taas na. Wait lang. Flashing pa. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. Tulak tayo pamid po. Pamid. Nakatalikod yung Manila Bay. Ito pa. May Loki pa galing right. Galing right. Ito muna. Right side muna. Sige, paubos po yan. Yung nasa mid. Sige, laban lang dyan. Tara, pass tayo. Ito na, gago na. Galing DB. Mayroon pang low SG. Putay na. Naipapaligiran na tayo. Yung mga nasa buta. Sige. Jampar. Sige, base tayo. Mikot. Gago. Mikot. Makatsa lang natin yan din kanina. Pag-report ko. Okay, base. Flashing pa. Abot tayo. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo par. Mid. Low SG. Clashing pa, low SG. Eto muna, mid muna po. 3, 2, 1. Itabol, Tanawan Tage po. Tanawan Tage sa last. Tanawan Tage. Sige, tulak po. Tanawan Tage po. Tanawan Tage. Asan na kayo, par? Nagsikalat na. Wala tayo. Sige, paiubos po sa may platform. Makapal pa. One party sa may ilalim. DB lane side. Sige, palag pa. Pwede mag-mid yung pataya. Pwede mag-mid. Pwede umabot. Pushing na. Sige, palag pa sa Loki. Palag. Sige na, Jeno ko par. Eto, hawak ko po. Tingin sa macro ko. Sige, ubusin mo to. Sige pa, palag pa. Sige, Kal, barili mo, Kal. Ang ganda, puta yun na 2 pistol yung gamit mo. Sige, tanahan pa. Platform pa po, hawak pa nila. Palag pa. Sige, 17. Kaya mo yan, puta na. Hawakan na. Sige, base tayo. Di ako na-request TV, magkadikit kami. Busy pumatay eh. Easy mo mana. Kita niyo yung atak ko eh. Sige, set base. Labi na nga eh. Set base. Sige, rekas muna po. Tara, mid. Tanawan TH po. Tanawan TH. Follow TV, may galing hydro. Galing DB daw. Galing hydro. Likod.
Likod, sige paling po, na-counter ka par, na-counter ka, tulak pa, manipis na lang to. Manipis na lang par, babayin nyo tingin sa macro. Sige sagad, right side po, right side, sige reso patay po. Reso patay na lang, reso patay. Yung mga di ma-reso, portal mid ha. Sige, angat kayong tanawan. Low MP, pwesto kayo, pwesto, wala na magpo-portal. Flashing pa. Balik mid. Sige pa, tulak na, clashing pa. Sige, palag pa tayo. Palag pa tayo. Tulak pa buhay. Sige, palag pa. Yung mga nasa platform, ito na Geno ko na yung likod par. Awa ko na, sige Zura, ubusin mo to. Pa-mid pa po, mid mismo. Paners. Patulong si Zura par. Patulong dito, nadi-DOP ay hawks yun nung eto, putay na, na-skillan ko na. Sige pa, palag pa. Sige, base na tayo, base na Geno ko po. Sige pa, kaka-skill pa kayo dyan, Link. Sige pa, base na. Kaya yun. Ay, wait. Okay, set. Kaya. Okay, set lang. Wait po. Tara, green nga tayo. Green. Low MP tayo par. Low MP. Ito, Manila Bay. Buha ka ng shit talaga. Sige, kalat kayo. Gumamit kayo ng road. Hitable. Sige, balik na dito. Balik po. Nagpa-bots pa sila. Takot din sila. Hindi agad tumutulak. Sige po, palag pa. Nasa road. May nasa bahay. Makapal pa yung nasa bahay. Right side po. Right side nyo. Right side. Tagbaril pa. Yung nasa road. Sige, kuha pa. Sige, Dark. Palag pa. Wala. Ina sa gasa. Par. Okay, base. Surprise! Rise what the power. Na-delay tayo konti. Malikar natin. Okay, set. Okay na, clashing. Tara, green ulit. Green. Low MP, tanawang tage yata. Pamid po. Galing low MP. Sige, kaya nyo yan, par. Kaya nyo yung low. Kaya. Sige, kain po sa money ice. Sige, reso patay po. Canal side nga tayo lahat. Canal side po. Canal side tayo mag-RG. Canal side. Wala akong makita. Okay na, kompleto. Ready. In 3, 2, 1. Tara, mid tayo, par. Mid po. Mid po. Asin yun natin. Clear mid. Sige, padibili. Hydro lane nga. Hydro lane. Walker na maliit ko. Green. Sige, tulak tayo pa green. Tulak green. Sige, wala nagre-report sa kanila. Hanggang low MP po. Yung airing puta, hindi ko natutukan. Sige, ayun na. Pumaling na sa ating par. Sige, palag na tayo. Sige, tuloy pa. Clash pa. Sige, tago kayo dyan sa kanan ng latak. Sige, palag pa. DOP lang. Hatak pa. Palag pa. Sige, Aster. Nakuha ka pa. Puta na yan. Hindi rin low kay par. Sige, bilisan nyo. Mag-base na tayo. Reset. Abutan pa natin yan. Nasa yung blackout. Hindi ka sali. Nasa ano ba yun? Patras pa rin. Sa bigla. Dali, abot tayo. Okay na, kompleto. Tara, green tayo. Green. Clashing pa po. Palo MP. Road po. Road muna. Road. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Ito, hawa ko par. Tingnan nyo yung nasa pesta. Sige, tulak pa tayo. Palo MP pa po. Palo MP pa. Yung Hungry Surfer pa. Tulungan nyo para mabilis papatay. Sige, balik green tayo. Balik green. Yung mga nasa base, mag-green ka. Galing ano daw. Sabungan. Sila na naman. Butay na. Sige, sugi na. Palag lang tayo par. Gumamit yung road. Right side pa. Huwag kayong lahat sa bahay par. Yung kaliwa nyo par. Ang dami. Tutukan nyo, brawler. Kumalat kayo. Sige, Fornity. Sige pa, dakutin mo. Akit ganyan. Malakas naman yung aki mo. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Harap tayo par. Harap. Uy. Flashing ko din. Kaya. Wala eh. Set lang. Wait lang. Si Sir pa. Dali. Ilang seconds yan, Sir Paul. Ready. Tara, green tayo. Green. Okay, pick. 2, 1. Itabol na po. Ayan pa. Sama nyo na yung blackout par. Lahat yan. Kainin natin lahat. Eto, gago dakot ko. Itulak nyo par. Puta, may Manila Bay pa galing mid. Ang pala dito. Discarte kayo dyan par. Discarte kayo. Okay na, Ang bilis, nakaubos. gago. Okay lang, ubos natin yun. Nasa tapat. Yeah, set base. Ang kinakain par nila. Wait lang. Okay, set. Wait lang ha. Wala mo na magpo-port. Walang clashing par. Ready. Tara, green tayo. Green. Low MP pamid yata. Pamid. Sige, sagad po. Sagad tayo pamid. Nakatalikod yung M-by pa. Itulak nyo na.
tulak lahat. Yung left, hawak yung left. Hawak ni Lia, hawak pa. Sige pa, na-compress pa. Sige pa, iubos po. Paubos pa. Galing sa green natin, Galing ano, low MP. Low MP pa. Low MP pa. Low kill lang to. Sige, tulak natin, par. Tulak natin. Manipis na. Tulak po. Puta, may garit pang mid. Ina mo, the light May mid pa. impression. Sige, harap likod. Sige, palag pa. Palag pa dyan. Sige, kunin mo pa. Puta na. Light station tayo nung isa doon, si Luna. TS Gabi. Okay na. 30. Wala. Sige, regas. Tara, mid nga tayo. Mid po. Tanawan stage tayo. Sige, angat. Galoy MP. Hanggang low MP. Sagad po. Sagad. Sige po. Tulak po. Dito lang tayo. Dito lang. Wala lalagpas ng pensa. Sige, dito lang po. Diyan lang kayo. Tira back. Sige, wala pang clashing ngayon na. Ready, tulak na. Clashing na. Kinain na. Sige, ipit na lahat. Puta, ipit pa tayo. Meron pa sa likod natin. Tang ina naman. Sige, base. Sige, base. Saan tayo. Set. Okay na. Sige, tara, green. Low MP pa. Clashing, low MP. Low MP pa, itulak na po hanggang TN. Sige, sagad. Galing mid. Ano ko na po. Ito, dakot na namin. Sige, pakiubos po. TN lahat. TN lahat. TN muna. TN. Nakataya. Sa likod, galing green. Sige na. Galing green. Sige, paitulak na. Pakitulak na. Sige, palag pa. Kuha pa dyan. Sige, Sir Paul, gago. Mga walang box na yun. Nice attack. Sige, palag pa. Sige pa, kuha pa. Sisagad nyo na, par. Itulak nyo na. Attack na. Sakto pagka-green natin na kasabay. Bumaba. Ang sinumpang green. Okay na, kompleto. Tara, mid nga tayo. Mid. Tanawan TH po. Sige, tanawan TH. Tama. Tanawan TH po. TH, tanawan. May clashing dito sa ano, NR. TN. Ito rin, clashing par. Tulak tayo, TN. Tulak TN. Low kill lang to. Low kill. Sige, tulak nyo, par. Itulak nyo. Asa na kayo, par. Ito, atak. Tin paro, paikuha. Puta, asa na kayo? Yung poke ng ino mo. Wala kami kasama doon. Ina yung hatap. Yung hatap na yun, umislide ako doon. Ayun yung iba. Pinundan nila ako. Ganda ng hatak ko sa page. Nag-NR, puta. Nakakita sila ng pula doon. Sinundan nila yung ano. Set base. Tara, mid tayo. Mid. Eto, kalat muna. Kalat. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal na po. Sige, tulak na. Sige, hawak ko. Hawak ko yung dilubyo, par. Sige, paitulak pa. Pakiubos pa. Pakiubos may nasa mid, ha. Ito pa, yung server pa. Sige, hawak ko. Ito pa, galing low MP. Low MP naman. Tapal. Puking inang arib to. Hindi ko nakita. Sige, tapal pa. Bus. Ito pa, meron pa. Manilabay pa gago. Poke ng ina nyo. Dami. Okay, base. Light temptation na. Ala ko, ubos yung Manila ba eh. Hindi. Loke yun. Kinalas namin sa edit. Nagpatake siya naman. Age, tanawan. Take siya naman yan. Okay, wait lang. Set lang. Cash nga doon. Tara, green tayo pala MP. Follow MP, tanawan stage. Ito pala MP, clashing. Sagad nyo na po. Isagad nyo na. Ito, hawak ko. Hawak par. Ito, hawak si Aizen par. Sige pa, may galing pa TN ha. May galing pa mid. Sige pa, iubos lang. Reso patay po. Sige, canal side tayo. Pagkaubos, canal side. Sige, TN lang. TN po. TH nurse. Sige, dito lang. Rekas muna. Rekas muna tayo dito. Sige, rekas po. Galing green. Ito, galing green ha. Tapal. Takbo. May galing, may labog din na. Sige, dito lang tayo. TN lang. Atras niya. Port side. Atras. Atras nga ni. Ayaw nyo atras. Ayun na, ubos na tayo. Tinulak na tayo. Sige, palag na. Dito, tatango na. Tayo. Sige, set base. Flashing TN. Umot lang ang BO. Set. Okay na, tara, mid tayo. Mid. Tanawan stage po. Sagad. Ito, low key lang.
Balik ka, smack. Sagad, kahit sino to. Puta, palagyan natin. Tulak po. Tulak. Sige, isagad nyo. Tulak po. Yung right side pa. Meron pa right side. Sige pa, pakiubos pa. Pakiubos, reso patay na lang. Yung siya, gago. Siya, yung chairman, par, nasa kanto lang. Sige, pakiubos. Balik nga mid. Patay, balik mid. Balik mid po, puta. Andito na yung Nagagalamid ah. Andito na yung MP. Sige, laban na. Ready? 3, 2, 1. Itabala po. Baba. Ayun na, pangat. Pala nyo. Tapal lalagay yan. Tapal. Ito, hawak ang namin. Sige pa. Tulak. Wala na ba? Tulak po. Ulang kumuha din, no? Isa ka bid oh. Yes, Flashing station naman. Abot tayo. Ay, boost na. Wait lang. Oo, anong yun ano? Bilis umubos. Isa pa. Wala na. Sige, set lang muna. Set lang. Okay, pa-set lang. Sige, rekas lang muna tayo dito. Tayo nating clash. Ina. Okay, wait lang. Kaubos lang nun pare. Yes, wait lang. Wait lang. Kalma. Tara, mid nga tayo. Mid. Ito, low MP po. Low MP. Low MP, patiin sila. Patiin. Sige, tulak, gago. Clashing sila. Hanggang low MP. Low MP slide. Sige, tulak nyo. Tulak. May bumababa pa ng slide. May Manila Bay pagaling TN. Sige pa, dyan lang kayo sa pen. Sige, tutok lang dyan. Tutok lang. Palag pa. Kuha pa. Ayun na, pushing na sila par. Pushing na, may galing likod pa. May galing mid. Puta, meron pang galing green. Sige, palag pa dyan. Palag pa. Hawak tayo ng movie. Okay, set. Set. Okay na, kompleto. Tara, green nga tayo. Green. Sige, sagad na. Palo MP. Clashing pa. Patiin po. Sagad hanggang TN. Sagad po. Sige, hanggang low ito ha. Hanggang low yung tulak. Sige, tulak pa po. Tulak nyo kasi. Buki ng nasa likod kayo lahat. Ayaw nyo magsitulak. Buha ka ng shit. Manipis na makapal. Ay, nang cast away to. Hindi ako militawan. Pakiubos. Sige, balik nga yung green. Balik green. Mga namatay green. Sige, galing mid. Sige, palag na dyan. Sige, natapalan. Gago, natapalan. Sige, kaya pa. Kaya pa. Sige, palag pa. Yan pa, may MP pa po. Sige, palag pa yung mga signal. Sige, kuha pa ng kill. Sige, Ron, palag mo pa yan. Wala na. Base. Nandito na tangkugan. Yes, set. Ito, politi. Dali nyo yung 40 par. Asan ba? Tatanga, dito ka na sa akin. Yes, set. Okay na. Set nyo. Okay na, tara, green tayo. Green. Low MP pa. Low MP. Low MP, patiin. Pamid nga muna. Ito muna nasa mid. Sige, paubos mo na. TN naman. Sagad hanggang DB Lubog clashing. DB Lubog po, palo SG. Sige po, paitulak pa. Tuta yung galing pan Torre muna. Torre side. Ito, gago nasa road po. Paiko yung nasa road. Gago, gumalaw kayo dyan. Ba't ganyan kayo maglaro? Puta, naka-steady bombet lang kayo, par. Gebis tayo. Putang yan, hindi gumagalaw sa tira galaw. Ganun. Right niya galaw. Talaga, par. Inang yan. Yes, set base. Okay na, par. Tara, green tayo. Green. Tayo patiin. Patiin. Yes, agad tayo patiin. Padibilubog. Hanggang low SG. Eto, dibilubog po. Sige, tulak na. Sagad na. Ayun na naman, papapwesto. Yun na naman para. Ayun yung tulak. Isagad nyo. Dibilubog. Sige, tulak. Ayun, atak ni AI pa. Hawak. Sige, papayubos pa. Tulak po. May galing ng Torre. Ayaw nyo pa rin tumulak. Sige, mauubos kayo dyan. Malikuran kayo. Imbis na kumikil na kayo sa harap par. Sige, palag pa. Ubos nyo. Galing pa TN ha. Galing pa TN. Ayun na, TN. Sige, palag pa. Uwa pa. Sige, Zura. Kaya mo pa yan. Ubusin mo yan. Ikaw na. Isa. Sige pa, palag pa. Sige, 21 down. Sige, Zura down. Sige, Ligaya. Palag pa. Sige, base na. Tulak nyo agad par. Kaya nyo naman eh. Set. Wait lang, hintayin natin. Okay na, kompleto na. Tara, green nga tayo. Ay, blue. Mid. Sige, grip.
Mid po, mid. Tagas, Low tagas, SG tagas. tayo, low SG, sorry. Sige, ito gago, pakulangot sila, pakulangot. Pakulangot po, puta. Labas. Patulong ka, Bumar. Patulong ka. Sige, palag pa, nalikuran na. Sige, base tayo. Akin. Mabati tayo dun eh. Kaya nga eh. Green, mid, blue, green. Sige, base tayo, base. Rainbow. Yes, set. Wait lang. Kalma, wait lang, Zoro pa. Sige, rekas nyo. Blue tayo, blue. Tara, baba. Baba tayo, palo SG tayo. Pa-OB yung tulak natin pa. Pa-OB, pa-police. Sige, sagad tayo. Clashing pa, galo SG. Kulangot side yata to. Kulangot, ibabaw. Sige, Wargads, tulak mo yan. Diretso. Ayan na. Puta, tumalo na si Wargads, par. Alam nang may kalaban. Sige, tulak po. Tulak. Hanggang DB1. Ito yung nasa mid, par. Nasa may kuha nga. Hawak ko na, par. Sige, paubos po. Kulangot nga lahat. Ito pa galing sa SG slide. Hawak ko na, par. Patulong ako. Patulong. Sige, paubos po. Kulangot na tayo lahat. Kulangot, ibabaw. Kulangot. Sige, reso pa tayo yung mga FS mo. Igay, kulangot po. Ibabaw lang. Taste nga, Kabi. Gere kas, meron bang nasa base? Wait, ito Tagalog side. galing ST slide. Sige, tapal, di mababayan. Puta, ito pa galing DB lubog. Harap. Umarap kayo. Sige pa. Palag pa, sige po. Inang SG to, ayaw tumulak. Inong hinihintay nyo, par. Sige, base tayo. Tatagal. Sige, set base. Okay, set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Mid. Palo SG po. Low SG. DB lane. Sige, tulak po. Hanggang kulangot. Yung right side muna, Ito, takot na paro. Sagad nyo yung kulangot ibabaw. DB lubog naman sunod. DB lubog. Sige, push tayo. Tulak po, DB lubog. Patiin yata. Patiin. DB lubog. Wala. Ito, DB lubog nga. Lubog. DB lubog. Sige, sagad po. Payo po na to. Konti na lang to paro. Sige, sagad po. Sige, dito lang. DB lubog muna. DB lubog lahat. DB lubog. Balik na tayo kulangot. Kulangot. Low SG. Sige, kulangot lang. Ibabaw lang. Kulangot. Wait lang. Sige, dito nasa base point sila par. Baba nga tayo. Baba po. Baba lahat. Sige, baba muna. Sige, pascout ako ng DB lubog ah. Sige, set lang. Ayun na, kalma. Sige, baba tayo dito. Baba. Baba po. Hindi naman pupusyan eh. Ready, in 3, 2, 1, tara. Tulak tayo pamid. Clashing na mid. Sige, malilikot. Putang ina, may MP pa. Galing DB lubog. Sige, naulaan ko, par. Eto, takot ko, par. Sige, pakiubos pa to. Pakiubos. Sige, basag sa atin to, par. Basag to. Yung kilangot, ibabaw nga. Patulong ang kulangot. Pakuha ko. Yung bugi man, papayubos pa. Yung hero nga. Yung par. Yung riser, ubos tayo. Sige, pa itulak pa yung ibabaw. Balik mid. Sige, tulak kayo mid. Tulak na kayo mid, par. Yung mga natira dyan. Pamid na. Sige, kuha pa kayo dyan sa mid. Kuha pa po sa mid. Sige, palagpatara. Mid nga tayo. Nasa base mid tayo. Mid. Tulak. Mid mismo. Dali. Ready, in 3, 2, 1. Itabol na. Sige, nagtatakbuhan sila, par. Sige, kain na. Loki lang. Discarte kayo dyan, par. Na may Manila Bay na. Sige, palagpa. Yung Aizen, par. Nasa fence lang. Sige, paikuha pa. Tulak pa. Sige, Aster. Kyler, palagpa. Sige, Ning. Barley Moning. Sige, papiyok pa dyan. Palagpa. Sige, base. Ilan po. Set base. Gilang. Yes, set. Okay na, kompleto. Tara, mid. DB lane po. DB lane clashing. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po. Eto na. Hitable na, gago. DB lane. Ito, takot na paro. Hawa ko dito sa fence. Patulong ako. Pahingi ako dito. Patakal ako ng butas. Butas. Long. Puta, may galing pang mid. Sige na, Geno ko po. Sige, palagpatay dito. Eto pa, hawak ko pa. Putang ina. Awit. Parang yung kuturan sila. Tagali. Ano yan, di ba? Geset. Wait lang, set lang. Tara, green tayo. Green. Patanawantage tayo, par. Tanawantage.
Tanawan TH, left elbow pa mid, left elbow pa DB. Eto, galing mid, nasa mid. Mid mismo, tulak po, tulak DB mid, pa, tulak po. DB marami. DB lane daw mga pal, DB lane. Sige, sagad. Tayo DB lane, sagad. Sige, tulak pa, galing butas. Right foot pa, pal, yung butas, patapal ako par. Patapal ako window. Yung setter dito para sa butas. Sige, tulak na, pareso na lang. Sige, kulangot kayo, kulangot lahat. Sige, dyan tayo mag-RG. Light speed muna pa. Sabay takbo. Sige, gas lang. Gas tayo dyan, par. Pasundo ako, par. Sige, wait lang, dito tayo. Paregas muna. Hindi na kapag marikas, gago. Wala akong MH nga ni. Okay na. Lubog. Dibilbog. Tayo na, Manila Bay na naman. Huwag kayong bumaon dyan, par. Iharap nyo na lang. Makakita tayo dyan, par. Sige, palag na lang nga. Base. Ang ina mo. Kapal. Hayop. Tashing Nice butas. Yes. Tapos na. Ay, gago, sila alamat pa yun. Sige, tara, mid, low SG. Putay na, ito na. Kalat kayo, diskarte na. 3, 2, 1, itabole po. Ito, gago na, Geno ko. Hawak ko, tingin sa macro, par. Tingin sa macro ko. Kunin mo to, Lendog, barli mo to. Sige, papalag pa. Kunin mo, Mumak. Sige, palag pa. May portal pang galing nila. 5, 4, 3, 2, 1. Itabole yung mga bagong portal, par. Yung mga walang badge, puta pa rin. Idol lane pa daw, meron pang galing dito, par. Sige, palag pa. Diskarte kayo dyan. Sige, bagong portal na, par. Sige, palag na lang tayo dito. Kuha na lang tayo ng kill. Sige, Fornity. Ang ganda ng dakot mo dyan, par. Buti ka pa na-mention. Si Prescon, tagal na dito. Hindi pa din. Sige, base tayo. Puking ina. Ang hirap. Get. Name-mention naman ah. Pag mag-scout. Yes, tara, mid tayo. Mid. Mid po. Puta, naglag. Tanawan, NN. 2-1, itabale po. Sagad nyo. Clashing to. Sige, sa right. Push nyo yung right. Gen side tayo pa pwesto. Ito, hawak ko na, par. Iubos pa yung IZ. Sige, na counter kayo, par. Sige, tayo naman. Police side. Police. Galimid. Patapal. Sige, naunahan ko, par. Sige, patapal ako, mga brawler. Sige, harap po. Harap pa. Hindi ko talaga makita si Presco. Paano kita ma-mention? Palag pa. Sige, nakikita ko siya. Tama. Sige, palag pa. Kada hatak niya, par. Putang ina. Bus natin. Sige, palag pa. Buwa pa. Sige pa, Aster. Ikaw, Sige, mga Presco. Gago. Sige, Kyle. Pamit ulit. Hindi, galing pa daw mid. Sige, base na. Nakikita ko yung skill mo, Presco, pero wala ka nadudukot eh. Okay, set. Gen ata. Yung Gen. Sige, drop city tayo, Ay, wait lang. Wala kaming FS. Sige, drop city kompleto. Low. Pamid daw ah. Pamid. Palong tayo, palong po. Palong. Pag wala, right side tayo, right side. Tanawan na Mid mismo. Nakatalikod. Mid mismo. Sige, tulak po. Yung pushback ha, puta, baka i-bypass nyo pa yan. Tulak tayo, tanawan. Iangat nyo. Angat. Po. Sige, pigilan nyo. Hanggang hydro lane. DB lane po. Pakiubos. Paangat naman tayo. N naman po. NN pa. Sige, ito, gagakot ko. Hawak ko paro. Ayaw nyo ubusin. Right elbow nga. Ito na, Jet. Pakiubos na. Pakiubos pa. Galing pa mid. Sige, tapal pa. Palag pa tayo dito, Aster. Jura. Sige, palag pa. Sige, base. Okay lang. Nagpa-gen side. Loki. Tumakbo pa Lohay. Yes. Drop city kompleto. Drop city. Baba tayo, par. Baba. Lohay po. Pa-gen. Wala na yata ito sa gen. Sige, pa-gen tayo. Galing mid. Galing mid daw. Mid. Long po. Long. FN. Ito, dakot ko yung butas, par. Nakadakot ko yung butas. Takot na rin yung FN, par. Patulong ng FN. Patapal ako ng mid. Sige, DOP mo yan. Tapal pa po mid. Tapal mid. May galing mid pa. Andyan na yung MP, par. Sige, palag pa tayo. Patapal ako mga setter. Harap. Sige, tulak nyo na. Sagad na po. Mga DP na yan, par. Isagad nyo. Itulak nyo. Tulak lahat. Tulak po. Sige, ubos. Gago. Ubos natin, par. Ubos natin yung sinagang na egg.
Sinigang na X. Sige, palag pa. Ayan pa, may Loki pa sa likod ng par. Galing mid. Sige, palag. Ito mo. Palag pa, wala ka atras. Wala ka atras. Saan kaya atapasan? Talon kayo sa tubig, oh. May galing Epen pa. Oo, oh, galing Embay. Atapas pa mga bulbul eh. Tapang ni Sir Paul dun ah. Bago yata. Ay, si Tan siguro yan. Yes, set. Tara, mid tayo par. Mid. Eto par, nasa mid lang. 5, 4, 3, 2, 1. Nita ball, gago. May galing low MP ah. May galing low MP. Dito tayo, DB side tayo. DB side. May mid par sa elbow, papigil ako. Nice one, War Gods. Naunahan mo. Sige, patay pa. Tulak pa. Eto naman, galing tanawa na yun. Naman. Tanawa na yun. Likod natin. Pinajeno ko yan. Tulungan mo lang ako par, yung RD nahatak. Sige Sir Paul, compress na yan. Pwede mag-mid, balik kayo mid. Sige, nurse. RD tayo sa mid. Regas po, red drop ng city. Tara pa FN tayo. Pa FN po, FN. Tapal butas. Set, rap. Sige, disarm lang yung mga sitter natin. Ready, 3, 2, 1, sige, tayo na yung tinulak ng Manila Bay, par. Okay, base. Sayang. Ang bilis, putang ina. Bilis nilang magano no, RG. Dami yan eh. Set base. Saan yan? Tara, loway nga tayo. Drop city. Baba tayo, loway. City lang. Pa FN. Pa mid. Tapal mid. Puta na unahan tayo, par. Sige, tapal. Kaya pa. Reso patay lang. Para. Wala akong makita. Sige, sagad. Tapal pa, loway lang. Sige na, Jeno ko. Eto, hawak namin ni Lia, paro. Sige, tulak lang. Loway lang tayo. Loway lang ang pwesto. Sige, kakaipitan yan. Sige, reso batay lang tayo mga EPS. Trabaho lang. Rekas sabay reso. Ipador na. Solar natin. Hatak lang, par. Sige, tulak lang. Sige, hatak pa. Pabantay lang ako ng mid, baka tumulak. Yung mid. Sige, patapal pa ako. Palag pa tayo dito. Palag pa. Pwede mag-video mga nasa base na maliligot. Sige, pakitulak na yung long. Sige. Ubus na to, mayroon pang gen pa, yung Rob Ginto par, sige palag pa, mayroon pang galing FN, galing worker, bago na yan par, sige palag nyo pa, sige wala na magpo-portalin tayo na tayo sa base, sige laban na. Tumakbo na. May malis na. Gebis na. Flashing wall sa side. Ayan, balik. Going green natin. Asan? Going green. Going green, sige wait lang. Napalag pa kami dito. Napalaban pa kami. Sige, palag tayo dyan. Nasa green kayo? Saan? Green po. Green po, pa FN tayo, pa FN. FN pa, reso nyo to sila Papi. Sila Ernie, reso nyo, ina may galing pang slide. Sige, dyan lang kayo, bot spot. Eto, dakot ko pa, gago, ayaw nila ako tirahin par. Sige, dyan lang kayo, pwesto lang kayo sa friends lang kayo, gago, choke point nyo. Sige, Mumak, EDOP mo, mang reso ka pa. Ayan pa, pushing na sa inyo yung LK. Sige, papalag pa yung ice par, nasa gilid nyo lang. Sige, pinagbabaril kayo. Sige, base tayo, reset. Sige, set muna. Set muna. Set. Okay na, kompleto. Boy na lahat. Sige. Flashing trend pass like. Sige, set. Tara nga, bypass nga tayo. Bypass pa 30. Bypass. Sige, pa 30. Sige, sagad tayo hanggang baba. Sige, tulak na. Sige, Wargads. Patore, balik. Uta, nag-miss ako doon. Gago. Sige, tulak po. Patore. Port side, tubo side. Sige, paubos na to. Eto pa, galing Heaven pa. Sige, tulak po. Kaya nyo yan yung Moby nasa right side pa. Paitulak yung right side. Road po. Sige, papalag pa. Isang inaubos tayo. Sige, base. Sige, abutan natin to. Puta na reso pa ako. Ayop. Geregas kayo dyan para kayo. Game, wala na. Wait lang, 5 seconds. Wait lang ah. Gago, nag-bypass. Wait lang, nagtubo. Sige, para ka sa wait lang.
Wait lang. Wala mo nang pupunta, gago. Embay Mapagod masasalubong kayo. mo dyan, par. Embay masasalubong nyo. Ready. In 3, 2, 1, tara, drop C. Bypass tayo pa. Ay, tubo. Ayun na. Putang ina mo. Masasalubong nyo yan eh. Sige, palag tayo dito, par. Palag tayo. Malilikuran na sila, par. Sige, palag kayo dyan. Uwi lang kayo. Uwi. Lang dyan, lang nerd. Yung mga bagong Lang daan, Sige, nandun. gago, basta yan. Nandito tayo sa base natin, par. Malakas tayo dito. Nakakata ko lang, Par, gago. tayo dito, par. Sige, palag pa. Pa-spam lang kami ng regas mga FS natin. Nice one. Hatak na ubos pa. Yung okas, Upload. bago to ah. Eto, dakot ko, gago. Kita nyo to? Kunin nyo to. Utay pa. Wala na, patay na. Sige, palag pa. Ubusin mo yan, Ern. Sige, balik base. Arjun. Naubos natin, par. Nice one. Nagulat din siguro yun, ano. Putang ina doon lumabas yung, ano, Phoenix. Yes, set. Okay na, kompleto tayo. Tara, mid tayo. Mid. Ano, nakakalikod ah. Ito ba? Loy. Tulak tayo. Flashing. Tulak po. Tulak sagad. Tulak nyo yung left para makapwesto. Tulak nyo yung left. Nice. Dakot. Ang ganda ng dakot. Ito pa, hawak ko po. Gago. Ano? Paikuha na lang. Ilabas nyo yung katawan nyo. Par, puta yung choppy boy. Choppy boy. Sige, Ron, i-DOP mo yan. Huwag mong pagalawin. Sige, patay mo yan, puki. Sige, base na. Buhay pa yun. Dakot sa left side eh. Revive me. Sayang yun. Dami namin ako. Ulang na yata tayo sa heater pa. Yes, set. Drop city. Tara, baba tayo, par. Loway tayo. Loway po. Loway. Sige, palong tayo. Palong. Pag wala, pag green nga. Worker po. Worker, low MP. Low MP. Wala po. Pamid tayo, par. Pamid. Yes, Mid, positive. Sagad na mid. Clashing na mid. Wait lang, dito lang. Tanawan slide. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak tayo mid. Clashing na po hanggang kabilang tanawan. Ito, hawak ka. Iyaw. Kinubos ko. Geno ko yan. Hindi pala, puta. Ito panahawak ko pa. Yung sinigang na egg, par. Sige, ito, left side. Gago, yung left side nila. Pakiubos po. Sige, reso mo tayo yung Manila Bay. Total mid na. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal na po Manila Bay. Yan na po. Aster, saan ka pupunta? Wala kang tataguan dyan. Gaming sa tayo. Na. Sige, palagpay mo na sa platform. Papalag pa. Gaming na. Tatakbo lang siya dun sa ilalim. Set base. Saan yan? Sa NN pa din kaya ito. Set. Tara, mid tayo. Mid na. NN tanawan po. Hindi, ito nasa mid lang. Ito. Pa-hydro lane. 3, 2, 1. Itabal na po. Itabal. Puta na, DOP ako, gago. Sige, tulak po. Sige, na-geno ko na. Sige, paiubos po. DB lane nga. Hydro lane. Bas nga tayo, low high po. Sige, paano nga tayo? Low MP. Low MP yata yung clashing par. Low MP. Sige, tulak low MP. Wala pa din. Putaasan na yan pa. Yata. Sige, tulak tayo pamid. Baka nasa 30 nga ate. Dito na, NN nga tayo. May sabongan na. Sabungan daw. Sige, dito nga tayo. DB lane muna. DB lane po. Blue lane. DB lane, kalma tayo dito. Wait lang. DB lane tayo. DB lane. Wait lang ha. DB Sige, lane. ulit sabongan. Ito, gago, galing long. Patapal ako ng long. Tapal po. Yung castaway. Sige na, DB. Sige, papalag na. Paitulak na. Sige, ubos na yan. Sige, balik tayo. Parekas muna. Dito lang, blue lane lang po. Regas nyo. Tagos tayo. Kabila. Hydro lane. Low high. Sige, low high. Wala. Sige, puta, saan na to? Eto, gago, power car. Recover ka. Naka-recover na nga, puta. Palag na lang. Sige, palag na lang dyan. Sige, Ang bilis mag-recover po. parang 2 seconds pa lang natapos yung flash eh. Ayun, clashing sila dun. Puta. Yes. Wait lang. Kalma. Sige, drop city kompleto. Baba na kompleto. Baba. Baba. Sige, pabutas. Long.
FN po, FN mo, FN. Butas, putang inang yan, unahan ako doon. Gago, ito pa, patapal pa, sige pa, ubos pa. Tulak na po, tulak na, yung chairman, nasa nurse, umuwi. Puta, sige pa, ubos po yan. Galing mid pa, hindi, galing worker. Sige, gago pa, ubos, Resu. Hello? Sige, pwede mag-mid nga, mid pa tayo. Galing mid. Galing mid, Galing mid. tapal butas, low lang, sige palag pa. Kaya nyo pa yan, par, makakuha pa kayo ng kill. Sige pa, tapal pa. Eto na, Geno yung likod paro. Sige, may nag-portal ako kasama dito. Sige pa, ikuha to. Puta. Sige, Aster, kunin mo. Sige, kunin Kunin nyo, yung dalawa. ipapakat ko. Kunin nyo, sige, ubos pa. Sige, sumabay kayo sa wave ng Manila Bay. Manila Bay kayo. Sige, base tayo. Nakakampi kayo. Yes, set base. Last clash. Yes, set. Oo. Set lang. Ay, 1 minute pa pala. Tara, mid tayo. Mid po. Pa-hydro lane, nakatalikod. 3, 2, 1, itabol, tulak, gago. Ito, hawak ako na paro. Asa na kayo, par? Kumalat ang kayo, nasa left. Puta, magkakamukha kayo dyan, par. Sige mga attack. Ang ganda ng hawak ni Ellie dun, oh. Walang kumukha, oh. Sige, Ellie, kunin mo na lang yan. Sige, base tayo. Hindi talaga binibitawan yung hatak. Putang ina. Ada pa ng hatak ni 46 dito sa may ano. Dong. Isa pa. Sige, maraming tayo. Mid po. Hydro lane. Let's level po. Tanawan nenen. Tulak po. Sige na, unahan ko yan, par. Tulak nyo na lang. Pabackup lang akong brawler. Puta, may likod pa. Ayop kayo. Sige, palag pa. Palag pa. Doon naman. Isang puta dinaanan lang. Dami nun eh. Parang tag-isang skill lang sila dun, ah. Gashing. Sige. Ito tayo. Okay na. Kompleto na. Ready. In 3, 2, 1. Tara, mid tayo. Mid. Kalat na, par. Go wild tayo. Go wild. Na. Discarte. Galingan nyo mag-computer, par. Hindi na kayo mabubuhay pagkatapos nito. Ito, kunin nyo yung mga takot namin. Par, hanggang hydro lane, par. Hanggang hydro lane. Ito, hawak ko pa. Kita nyo to? Dakotin nyo. Patayin nyo to, par. Hawak ko. Sige, paikuha pa. Naka-DOP kayo. Sige, na-counter ko yung par. Nice, G. Ang dami. Pala. Makakuha ka naman ng attack. Okay lang. Ino mong attack ka. Move speed lang. Finish. Mo, lahat gold loot. Hayop na yan. Putang ina mo. Yaman. Speed. Awit. Wala sa nabanggit ah. Kapagpabap nga bukas, putang ina. Ikaw ba rito, Art? Kunin. Alin? Anong kukunin? Okay na. Recovery. Oh, Meron eh. Nice, G. Nice, G. Hayaan nyo na yung mga tropa nyo, par. Kailangan na natin maglaro. Baka pala ulit. Kailangan natin pumapal.